Gue bener-bener ya. Terasi. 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 Pokoknya kalau dia mau keluar, Pak, sebentar, Pak. Bapak harus membayar 5 M. Aduh, banyak cowok lagi, ntar aku digilir lagi. Jangan digodain ya, Pak. Ih, suka colek-colek deh. Tuh kan. Siapa yang nyolek? Ibu ini kegenitan deh, ih. Enggak, saya nggak genit, cuma saya perasaan, orangnya perasa, Pak. Emang kalau dekat saya apa yang dirasakan? Ih, dekat Bapak yang dirasakan apa? Apa? Bau tanah. Nih, Nggak ada yang lain selain dia yang nongol. Yang lain pasti ketinggalan. Nih, siapa? Jarwo. Si Roma. Iya, gue tahu. Diculek. Culek, culek. Ah, pakai ngomong lagi nih. Roma. Aroma. Aroma. Sama Ani. Aroma diculik. Tuh. Hah? Sama mantan pacar yang namanya Bopak. Tapi anak saya diculik nggak? Apakah Aroma doang apa anak saya juga ikutan? Oma nggak sama Ani. Tapi? Oma sama Opa. Oma dong. Oma, Opa. Oma, Opa. Iya. Ini Oma tuh aroma, bukan Oma-Oma. Aroma. Aroma. Bagaimana Papa Jarwo? Masa bodoh. Siapa? Kita mau latihan nih. Oh, terserah lu. Ya, oh ya. Ya maksudnya terserah mau Lu baju begini kayak om-om Blok M. Enggak, aku bertanya, kamu pasti confused kan? Pegang ini. Apaan sih? Pegang ini. Nih. Nih, gini. Pegang. Agak bawah dikit. Nih, 1, 2, 3. Ya ampun. Padahal tadinya ganteng. Sekarang? Kok kasihan banget sekarang kok mukanya banyak lika-likunya sih. Makanya jangan beginiin dong. Oma, siapa tadi yang saya culik? Ya, Aroma. Tahu. Kalau Bapak, ya Allah. Bau ya, Pak? Si Bapak udah pesimis aja. Bau ya, Pak? Dia tahu dia bau gitu loh. Obat apa sih, Pak? Baik dia orangnya baik. Coklat dari Belgia. Ini tumben baik. Gue bener-bener ya. Terasi. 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 Pokoknya kalau dia mau keluar, Bapak sebentar, Pak. Bapak harus membayar 5 M. Lu ngomong jangan ngadep gua, ngadep ke atas aja. 5 miliar. 5 miliar. Dolar apa rupiah? Apa pound sterling? Euro. Tahu nggak pound sterling? Euro. Pound sterling tahu artinya? Nggak tahu. Potongan lu kayak maling. Aduh. Tuh baik tuh dikasih minum. Untung dikasih minum. Biar hilang hawa Ya, itunya bau hilang. soalnya. Ya. Jadi Bapak menuntut 5 miliar menebus Aroma. Lah iyalah, Bapak hidup pakai logika dong. Ya hidup. Oh. Kalau saya udah... Oh, ceritanya kepleset. Ceritanya kepleset. Hah? Di situ kasih. Wah jadi kita ini nggak bisa konser dong nanti Pak. Loh ya jelas lah. Kalau ada 5 miliar, saya keluarin. Ya enggak? Hahaha. Nyaru. Kelihatan. Ceritanya ngapain? Nyaru. Nyaru pakai ginian satu lembar. Nyaru pohon gede, orang nggak ngeliat. Nyaru ginian satu lembar. Ketiban pohon gede. Bapak, Hah? sini. Belum negosiasi, belum selesai, udah pergi aja. 5 kali main dagang. Pak. Kanker otak. Itu nggak boleh kalau begitu. Nih kalau mau. Nih pegang, Nih. ikutin saya. Nih, Nih. pegang. Nih Pak. Tuh. Oh. Datang, assalamualaikum. Cengangas, cengangas. Di belakang ada mayat bawa terasi. Itu dia meninggal nggak dimandiin itu. Diapain? Masukin karwos. Cuci kolong dong. Cuci kolong. Ibu siapa? Saya ibunya Ani, Pak. Kok ibunya Ani bentuknya kayak... Syukurin lu. Pak, kalau mau ngomongin bentuk orang, cicipin dulu. Lihat dulu. Baru ngomong bentuk. Baru ngomong bentuk. Gimana? Bapak aja begini kayak nastar belum dimatengin. Ada apa ini, Pak? Begini. Saya. Bukan lu yang gue tanya, dia. Lu kan satu grup. Iya kali nanya sama gue. Ya nggak perlu lah. Nggak Dari perlu tadi gimana? udah ketemu kok, ngapain gue nggak mau ngomong. Katanya satu grup, tapi lu nggak perlu Iya, sama gue tahu gue ngomong sama dia. Dia baru datang, maka gue tanya. Emang dari tadi ngapain baru gue tanya sama lu? Aja. Jadi kan kita mau konser, sponsor udah masuk, tiket udah terjual. Persiapannya gimana? Saya mau ngecek. Nah, persoalannya, Pak. Kenapa, Meh? Nggak ada ngerti-ngerti sama sekali. Ini buat kepentingan kemajuan grup kita nih, tahu nggak? Mau Ini batuk masalah lagi ya? Tiket Mau nggak batuk jadi. lagi? Mau batuk. Tiket sudah laku terjual. Nah, Ya, Pak. Aroma diculik. Aroma diculik. Ya, kira-kira kita mau bikinin acaranya, Pak. Bintang tamunya siapa ya? MC-nya sih udah ada. Udah ada. Susunan acaranya belum ada. Ya, gimana sih Bapak bingung Orang dong. diculik lu bikin acara. Lah, emang nggak boleh? Lu lama-lama lu hati lu gue culik ya. Ih, tapi gue sama dia, anak gue balon udara. Balon udara. Kalau gue sampai kawin sama dia malam pertama 7 malam belum ketemu. Emang nyari apaan lu? Nyari apaan lu? Ya susah nyari. Anak kancil makannya mentega. Biar hasilnya anak gue udah 3. Ah, gampang itu mah. Iya. Ya bisa numpang sama tetangga. Tetangganya nyumbang ya? Iya. Tetangganya nyumbang. Jadi bagus dong kalau udah kejual tiketnya ya kan? Ya udah bagus, tapi masalahnya Romanya kenapa diculik? Ya nggak tahu, Pak. Berarti grup ini harus bayar denda sama saya. 7 miliar. Ah, mati gua. Ya udah, saya nggak mau tahu, pokoknya konser ini harus tetap jalan. Biar saya juga nggak kena denda. Iya, Pak. Nanti kita akan tanggung jawab, Pak. Ngerti nggak? Iya, Pak. Wah, Pak, gimana tuh kok Bapak harus tanggung jawab? Saya kesian deh sama Bapak. Kayak saya punya ide deh, Pak. Apa itu? Nih, Pak. Habis dong. Tuh lawakan tahun kapan tuh?